Komishon di referèndum aki a ser instituí pa un eilandsbesluit di Bestuurscollege di Boneiru, kual ta basá riba e lei e verordening di referèndum ku Eilandsraad a aseptá un par di dia promé, ya sa den òktober, den kuminsamentu di òktober. Anto e referèndum aki ta un bestuurlijk referèndum den kuadro di e zelfbeschikkingsrecht. E bestuurlijk referendum aki e no ta bai riba kiko bo ke komo bo bo posishon estatal dentro di Reino òf asta pafó di Reino. Un tesé ta bai, e ta bai simplemente over di e pregunta, Bo ta kontentu ku e forma ku e sea gobernashon a yena e e e posishon estatal ku Boneiru ta den desde dies dies dies? Bo ta konforme manera kos a bai e sinku añanan ku a pasa, si òf nò? Esei ta e úniko pregunta den e referèndum i e úniko kontestanan ta si òf nò. Den e lei di referèndum, Eilandsraad a disidí ku ta dos idioma ta usa den e referèndum riba kua por kontestá. Ke men ku e preguntanan ta òf no òf. E preguntanan ta na hulandes i na papiamentu. Anto riba kua bo ta rospondé ku ya òf nee, anto riba e otro sí òf no. Esei ta e pregunta, esei ta e kontesta, anto esei ta e idiomanan ku ta ser usá den e referèndum. E komishon aki ta tin komo tarea pa prepará tur e informashon ku ta nesesario na poblashon di Boneiru pa asina ora e hendenan bai vota nan sa over di kiko e preguntanan ta bai i nan haña sufisiente informashon tambe riba kosnan organisatorio di e referèndum. Den e promé boletin, pasobra e komishon ta bai saka tres boletin. E promé boletin tin ku bai sali den e periodo di diestres di novèmber, podisé por sali un dia o dos dia mas despues, asina nos tin ku wak dependé e parti organisatorio di e drukmentu ku eseinan. Pero e intenshon ta diestres di novèmber bo tin e promé boletin. Den e promé boletin ta ser poné tur informashon práktiko ku nos mester pa e poblashon por sa ta over di kiko kos ta bai, kiko ta e pregunta, anto kiko ta e posibilidat di kontestanan, anto kon e referèndum ta tuma lugá. E referèndum su organisashon mes ta den man di Hoofdstembureau ku Burgerzaken, Kendenan normalmente ta organisá elekshon riba Boneiru. Eseinan no ta den man di e komishon di referèndum.